ib khawv cov npuaj dlawb pas dlawb. Nyob zoo. Tuaj tsi yim Nom Phaj? Kuv tuaj tham koj na. Twb muaj poj niam tag tuaj nrog kuv hais lus dab tsi? Tuaj nrhiav niam yau ne. Peb tsis nrhiav niam yau. Txhob hais li koj mas, nrog hais lus ib pliag xwb. Yuav tau niam loj los twb tsis hlub, peb tsis nrhiav niam yau li os. Koj niam paub kuv tsis hlub. Peb cov noob Nom Phaj no es lub npe ntau moo lug, hais txog qhov kev hlub poj niam xwb na. Ces tsij khiav pem tsev. Ua cas mus nyuaj tag npaum koj li thiab? Koj paub tias luag tej no na, ua ntej tuaj tuaj tham nej na nyuaj npaum li cas na, tom tsev nrog niam loj ua nrov ua rog loj loj na. Es kuv mam tau tuaj nrog nej tham no na, es tuaj txog kuj hais ib lo lus zoo hais tias nyob zoo, tuaj ces zaum no es puas nqhis dej ho ib khob dej ne, luag yeej zoo siab na na. Es yuav mus hais tias nej mas niam laj lawm, peb tsis kam na, nej tham niam yau. Koj ntshai kuv yuav koj los? Txhob kuv yuav koj, txhob ntshai. Zoo li koj tsij khiav mus tsev os. Yeej tsis nyob li mas, koj lub tsev no ces tsuas Ntsuab Pov thiaj nyiam xwb. Peb lub tsev phem los peb nyob peb, tsis yog nyob koj lub na. Hais tsis, koj nyob kuv lub kuv tsis pub. Zoo koj tsij khiav mus tsev. Nyiam mus. Txoj kev no mus tshwm qhov twg? Mus tshwm dab teb os. Los, los tas li. Cov noob Nom Phaj no cov phem luaj li lauj.